peuˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ te ve yoˬ le. Chi hk'e le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ shaˉ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha a hkaw anˬ gu laˇ ve tehꞈ tehꞈ yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ daꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ peuˬ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19 ka naˉ ehˉ 1 te leh 2. G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ daꞈ kehˬ ve hk'e nawˬ hui htawˇ daꞈ kehˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui chi ve Liꞈ hpu tawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'e daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ kaꞈ yawˇ daꞈ kehˬ tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve, hpaˍ shaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn nyiˇ lawn g'a mawˬ ve yoˬ le. Daꞈ kehˬ ve leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'e daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Ngaˬ daꞈ kehˬ ve hk'e nawˬ hui htawˇ daꞈ kehˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htawˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ te-a ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu awˬ to htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh gaˇ ve, a shu awˬ to htaꞈ daꞈ kehˬ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, to nuˇ to shaˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ, to nuˇ to shaˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e yuˬ leh tuˉ taˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ co-e htaˇ k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'e to nuˇ to shaˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'e maˇ tuˉ taˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'e chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ le ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ peu laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ ve a hkaw anˬ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'e daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh yoˬ le. Peuˬ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. 100 ရာခိုင်နှုန်း awˬ hk'aw lo 99 ရာခိုင်နှုန်း lehˬ, daꞈ kehˬ ve htaꞈ tiˉ dawˇ cawˇ jaˇ ve chaw teˇ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui aˉ hk'aw lo yehˬ hk'aw lo mawˇ hkui k'a hkui maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'e daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ ngaˬ hui yehˇ gaˇ ve yoˬ le. Teh taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ teh kuiˬ yawˇ aꞈ kehˉ aꞈ tehˆ hk'a feuˍ leh naˉ ne le, daꞈ daꞈ kehˬ kehˬ teh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ htawˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ htawˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, a shu htaˇ Liꞈ hpu taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e awˬ lawn lonˉ teh leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve daꞈ kehˬ ve awˬ hk'eun k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ teh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve daꞈ kehˬ ve awˬ hk'eun awˉ lawˉ pui teˇ maˬ a ma le k'oˆ k'o, daꞈ kehˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ kehˬ ve yehˬ k'a. Yehˬ k'a hk'e hk'aˬ hk'e teˇ yanˇ htaˇ taˍ hpehꞈ tawˆ la ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 28 htaˇ yehˬ k'a taˍ hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇlawˇshehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 18 te leh 21 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 22 te leh 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ yaˇ, awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e g'a te daꞈ tuˬ ve, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e g'a te daꞈ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a ha lehˬ pyawˬ shaˍ nyi hk'aˇ suh g'a tuˬ awˬ hk'e, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw maˇ oˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e Hkriꞈ hawˉ lo chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu taw awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chi ve Liꞈ hpu taw htaꞈ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ oˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'e, chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e Hkriꞈ hawˉ lo chehˇ ve hk'a shuˍ, awˬ miˇ htawˇ awˬ hpawˇ hawˉ lo g'a chehˇ ve ceˇ. Hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shu yawˇ heuˆ haꞈ leh heuˆ taˍ ve awˬ miˇ ma htaꞈ ciˍ yanˍ ve nyiˇ tiˍ baˆ tiˍ ve, oˇ hk'e le teˇ hpaˍ taˇ te le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ Liꞈ hpu hk'aw mehˉ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ taˍ ve law. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hpawˇ hk'e ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ciˍ yanˍ laˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e aˬ piˇ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ law e, oˇ hk'e le k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ awˬ hawˉ teˇ g'aˇ nyi ma taˍ nehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ taˍ laˇ ve Liꞈ hpu taw teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ leh awˬ miˇ htawˇ g'a cawˇ daꞈ g'a hawˍ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a na yuˬ ve yoˬ. Peuˬ law k'o, ngaˬ hui Awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a yawˆ yan tuˬ ve awˬ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ g'uiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi hui hkawˇ htaꞈ na tcuh gaˇ jaˇ, nyi hui htaꞈ yawˆ yan tcuh gaˇ jaˇ k'oˆ law k'o lehˬ, a ma g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a maˍ piˇ tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ tcuhˉ peuˬ awˬ co-e yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ, teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'e hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ ve yehˬ k'a mehˉ hpehꞈ bawˬ jaˇ neˬ. Ngaˬ yehˬ k'a meh daꞈ kehˬ ve yehˬ k'a maˇ hpehꞈ g'a. Ngaˬ yehˬ k'a meh shu hk'e liˇ ha lehˬ pyawˬ sha ve yehˬ k'a maˇ hpehꞈ g'a. Chi ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ ponˬ tawˆ-e gaˇ jaˇ neˬ, yehˬ k'a chi htaꞈ ngaˬ baˬ yoˬ. Ngaˬ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ kanˉ ca te caˇ yoˬ. Mui htaiˇ leh awˬ kanˉ ca te caˇ yoˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ ngaˬ hkawˇ maˇ na beuꞈ jaˇ k'oˆ leh, oˇ hk'e teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ le. A ma pa taw leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a meh daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yehˬ k'a maˇ hpehꞈ ve le. Shu hk'e liˇ ha lehˬ pyawˬ sha ve yehˬ k'a maˇ hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui yehˬ k'a a ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve resource le, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca sheˍ le. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ nyi hpiˆ kuiˬ shiˍ la ve yoˬ. Hpiˆ kuiˬ shiˍ la ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'e gu pa ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve ha lehˬ pyawˬ sha ve daꞈ kehˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn pui teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw hk'e G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve daꞈ kehˬ ve awˬ hk'eun nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'e, daꞈ kehˬ ve ceˇ caoˬ, daꞈ kehˬ ve bon yehˬ, daꞈ kehˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 13 te leh 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Yuˇdaꞈ chaw hui Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ te ve awˬ yanˇ neˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Oˇ hk'e bon yehˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ hk'aw lo yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ beuꞈ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha beuꞈ jaˇ, Yeˍsuˆ beuꞈ jaˇ ve yoˬ. Nyi hk'a tcuhˆ kaꞈ maˇ suh g'a le. A ma pa taw le k'oˆ k'o, bon yehˬ hk'e daꞈ kehˬ ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi a ma le k'oˆ k'o, tuˉ taˇ tuˬ awˬ pon to nuˇ to shaˆ awˬ hkeh ehˉ teˇ hpaˍ hawˇ chehˇ ve, teˇ hpaˍ k'o hpfuh teˇ hpaˍ pa chehˇ ve le. Chi ve htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e beuꞈ jaˇ leh ngaˬ hui chi ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ leh to nuˇ to shaˆ bvuhˬ hawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'aꞈ baˬ piˇ ve yoˬ. Peuˬ law k'o, ngaˬ hui hpfuh pa chehˇ ve hpui lawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ yaˇ uiˍ baˬ piˇ a ve yoˬ le. Chi ve a ma pa taw le k'oˆ k'o, chi hk'e te ve lehˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh gaˇ leh chaw awˬ moˍ lonˉ g'uˇ suhˍ awˬ lawn peuˬ te taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 16 te leh 17, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 26 te leh 27 awˬ hk'aw lo, daꞈ kehˬ ve bon yehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon yehˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha leh chaw yaˇ neˇ daꞈ kuiˬ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ kuiˬ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ tawˇ yaw daꞈ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e daꞈ daꞈ kehˬ kehˬ g'a te ve yoˬ le. Chi beuꞈ awˬ co-e ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ hk'e taw ngaˬ hui awˬ hk'e mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ daꞈ ve maˇ te-o htawˇ kaꞈ, bon yehˬ hk'aw k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o, teˇ shiˉ awˬ hk'e suhˍ nyi cawˬ ve yoˬ le. Suhˍ nyi awˬ hk'aw lo hkawꞈ nyi awˬ hk'e a shu yawˇ ve kanˉ g'a te ve le. A shu yawˇ ve ti mi heh awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ kanˉ cawˬ ve htaꞈ g'a k'ai ve yoˬ. Chi ve teˇ nyi ceh ngaˬ hui taˇ yaˇ cawˬ ve k'ai leh, oˇ hk'e shawˍ puiˉ ve yoˬ le. Bon yehˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, shu awˬ lawn k'oˆ daꞈ ve, maˇ ve shu awˬ lawn k'oˆ daꞈ chehˇ ve le. Hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ kaiꞈ maˇ gaˬ htawˇ kaꞈ, hk'aˇ hawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, hk'aˇ mi awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, venˇ hawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, venˇ na awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ yehˬ chi teˇ pawˆ teˇ nyi ceh k'ai nyi le. Hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo hk'a hpehꞈ ve sha taˇ hk'a peu-eˬ shiˍ g'a ve le. Hk'e htaꞈ pa taw leh bon yehˬ oˉ k'oˍ pui yehˬ awˬ hk'e a ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, G'uiˬsha leh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ kuiˬ daꞈ kehˬ ve bon yehˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ maˇ heˆ leh, shu awˬ lawn k'oˆ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ lawn hk'aiˉ daꞈ kuiˬ yehˬ, ngaˬ hui sha taˇ paoˉ kuiˬ yehˬ hk'e hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Facebook video ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ, shu mvuhˇmiˬ ceh maˇ heˆ chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, a viˉ ma teˇ g'aˇ awˬ hk'aw hpu taˇ shaw ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ hpu taˇ kawˆ, yawˇ hk'e hpu taˇ keu pawehˇ te leh le, hpu taˇ htaꞈ hkaˆ yuˬ taˉ ve yoˬ le. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve ngaˬ hui nyi sheˍ le. G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw yawˇ te ve kanˉ chi maˇ daꞈ kehˬ, yawˇ te ve kanˉ chi chaꞈ chiˆ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ law k'o, hk'aˬ naˉ teˇ maˬ a ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo tcuh ca huˉ toˆ e ve teˇ yanˇ htawˇ, maˇ yehˇ g'a ve hpu teˇ hpaˍ htaꞈ a ma te le, tzuhꞈ ve hpu teˇ hpaˍ htaꞈ laˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'e hpu taˇ keu ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpu taˇ ca keu piˇ la ve, chi ve a nyi sheˍ le. A viˉ a nyi-oˬ, cehˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ htawˇ maˇ heuˆ gaˇ ve tcuh tcuh ve hpu htaꞈ le, a ma pa taw leh daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ca piˇ ve le le, chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon law k'o, ngaˬ hui paw heuˆ teˇ hpaˍ htawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, bon yehˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo bon ca lawˬ-e ve taˇ k'oˆ le, bon yehˬ awˬ paˇ kaꞈ maˇ neˇ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 1 te leh 2 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la leh suhˉ jehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ g'a k'ai tuˬ, maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'e a shu yawˇ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ yehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'oˆ leh 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a ma pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ haꞈ shaˉ ve kaꞈ ngaˬ hui kanˉ maˇ heˆ. Bon yehˬ daꞈ kehˬ tuˬ te ve awˬ ngaˬ hui kanˉ maˇ heˆ. Ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, kawˍ mˍ tiꞈ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'e ha pa hpfuhˇ caˇ ve yawˇ hui te k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ puiˉ ve yoˬ le. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e le taˇ cawˬ piˇ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh, nyiˇ g'aˇ nyiˇ laꞈ sheh te leh ngaˬ hui awˬ hk'e pawˇ daꞈ leh kanˉ teˇ hpaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve bon yehˬ awˬ hk'e a ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, daꞈ kehˬ ve bon yehˬ, daꞈ kehˬ ve ceˇ caˬ, daꞈ kehˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ leh, uiˍ laˇ mvuh laˇ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ hti tawˆ la g'a ve awˬ moˍ teˇ moˍ ceˇ caˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Hk'e te pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le co jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le co jaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ a ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve daꞈ kehˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'e daꞈ kehˬ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve nyi ma shiˍ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12:2 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ feuˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ yawˇ k'oˆ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ngaˬ hui loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Pawˇluꞈ awˬ hk'e Heˍlaˍsaˆ hkawˇ hk'aˬ hk'e yehˇ taˍ le k'oˆ k'o, anakainosis tehꞈ yawˇ hk'e yehˇ taˍ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve k'oˆ ve htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve nyiˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ a ma le k'oˆ k'o, neos hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ nawˉ teˇ maˬ k'o, kainos tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Neos k'oˆ ve yehˇ kuiˬ awˬ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ lo yehˇ le k'oˆ k'o, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ te kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'e kanˉ teˇ hpaˍ te ve naˉ, kanˉ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ sehˉ te tawˆ ve teˇ chiˉ awˬ kuiˉ awˬ haiˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ. Chi ve awˬ hk'e a ma chi hk'e le hpehꞈ ve awˬ caꞈ hk'e neos tehꞈ ngaˬ hui yehˇ ve yoˬ ceˇ. Peuˬ law k'o, kainos k'oˆ ve awˬ hk'e hk'aˬ hk'e teˇ kaˬ lo yehˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ te ve le. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai ve, oˇ hk'e le te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ca mawˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ, ngaˬ hui ve nyi chaꞈ chiˆ jaˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e daꞈ kehˬ ve nyi ma shiˍ k'awꞈ pa la ve naˉ neˬ le. Chi ve awˬ hk'e kainos tehꞈ ngaˬ hui yehˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te pa taw leh, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui kuˬ keu sheˍ le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw kuˬ keu sheˍ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ 21 awˬ hk'aw lo, haiˬ ve maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ te tuˬ, nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh tawˇ taˍ tuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ daꞈ kehˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'e mvuhˇ k'aw hk'aw ceh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve nyi ma hk'aw loꞈ la k'oˆ leh, ngaˬ awˬ to hk'aw loꞈ la k'oˆ leh mvuhˇ k'aw ceh k'oˆ leh, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ yehˬ miˉ htaꞈ taˇ hoˆ keu taˍ le. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ yehˬ miˉ htaꞈ hpaw taˍ ve awˬ hk'aw lo shawˇ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ taˍ le. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ la leh, maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ awˬ hk'e yuˬ baˬ yaˇ baˬ sheˆ baˬ laˇ leh, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ daꞈ kehˬ la leh, g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui nyi mawˬ g'a leh, ngaˬ hui miˬguiˬ htawˇ daꞈ kehˬ la tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui nyi ma shiˍ daꞈ kehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ htawˇ daꞈ kehˬ la tuˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha awˬ hk'e daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ, daꞈ kehˬ ve htaꞈ tiˉ dawˇ cawˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ htawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve, ngaˬ hui ve nyi ma suhˍ htaꞈ htawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ nyi ma suhˍ awˬ suhˉ k'awꞈ taˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi 2021 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi leh k'o, ngaˬ hui 2 haˍ pa hpaˆ aˬ laˬ 3 haˍ pa kaꞈ peu eˬ laˇ ve yoˬ le. Awˬ nyi aꞈ k'awꞈ shuˍ a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'e 80 nyi hpaˆ hk'e kaꞈ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ taˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ceˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'e maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ tcuhˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui piˇ chehˇ laˇ. Maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ tcuhˍ htaꞈ, maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ tcuhˍ awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ laˇ. Chi hk'e k'o lehˬ, ngaˬ hui dawˇ nyi loˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'e daꞈ kehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, daꞈ kehˬ ve awˬ tcuhˍ htaꞈ tiˉ dawˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi htaꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ yanˇ naˍ liꞈ, awˬ yanˇ naˍ liꞈ, awˬ ha pa ngaˬ hui awˬ hk'e awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ neˬ le, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve daꞈ kehˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'e k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ ngaˬ hui co caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ tcuhˍ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve daꞈ kehˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui co caˇ veuˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ bon lawˬ chehˇ aꞈ taˇ shaˍ le. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, daꞈ kehˬ ve awˬ tcuhˍ htaꞈ tiˉ dawˇ cawˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ kehˬ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon hkawˇ g'a piˇ taˍ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na yuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'o htawˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve awˬ tcuhˍ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ yanˇ naˍ liꞈ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ nawˬ laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ.